Nta Sawa rero, mwiriwe. Jewe mbonye nitwa Nshimirimana Deo, hanyuma nkaba nsanzwe nkoresha urubuga bita YouTube, abantu benshi bakunda kuba bariko bararaba. Naje kuri runo rusengero, hanyuma duhura n'uyu muntu, mbona ntabona, mbwa nkabona araririmba rwose bikomeye cyane kweri. Ndumva ngize amatsiko yo kubona nawe kugira ngo ndamubaze ingene bimeze, ikimutuma aririmba cane kandi atabona, n'ingene vyagenze kugira ngo ahume. Kumbura tubwe n'ingene yoba yarivuje bikanka, hanyuma n'aho agejeje n'umufasha yoba akeneye kugira ngo nk'uwo vyumva ashobore kugira ico amufashije kugira ngo ashobore kwivuza neza. Yego. Ifuza kuri wanje gishuye vyanse, vyaranse, bamaze kumbaga kane, jisho rimwe bikanka, barambaze kane biranka, iri naryo ariko rimwe ntibari bazi, baca baraheba. Munyuma ndataha, Imana irangarura, ndagaruka kuba ndamariye iminsi. None numva kwivuza navuyemwo mpagarika. Urabona none nta na kimwe ubona ngaha? Oya. Iri kumenga rirabona iri. Iri? Eh. Iri? Eh. Yemwe, iri ntibigeze banarikorakora kandi yatanguye guhuma. Ntiribona. Yamye akiri mu myaka 20. Yari mu myaka 20. Ataraja kubaka, akiri wari mu myaka 20. Ryazigiye neza aho mbyaye umwana agira kabiri muri 2011. Urumva umaze imyaka 8 utabona? Oya, ubu maze imyaka 4. Imyaka 4. Ico gihe warabona buke buke? Ico gihe nabone Hari hasinzikaye ivyo. Iri ricaye riradegera, ndagenda mu bashinwa i Gitega, bashinwa bandungika i Bujumbura. I Bujumbura naho nyene biranka. Iyo mwa muganga wa nyuma i Bujumbura yambwiye ati ikimbabaza nuko arambaza abana afise, ntiwunyagira kabiri naramwose. Ngo mbabazwe no kugira uhume, ngo ukingana uko. Nta kindi yambwiye. Ubu rero Nagiye rero ndaritwariye ikibuye, nagiye ribona buke buke, barabaga biranka. None mba mwenda ndataha, none niyi saha ubu nja kwifuza vyose narafuse no mu mutwe, kandi noneho gituma narafuse no mu mutwe nta mahera. Nta mahera? Ah, nta mahera. Usaba iki none, umuntu ariko aradukurikira kuri YouTube canke ashobora kuraba kuri uru rubuga rwacu, umusaba iki kugira ngo ico Ufasha yuko jewe sinzi ko ko bogerageza nk'iri iyi, bakaraba namba yo baramanere, namba vyo bari biki, bakaraba ivyo ari vyo. Ugomba kuja kwivuza hanze, urumva, kugira ngo urabe aho bosumbiritse. Je ico nosaba ahubwo, ikintu nipfuza, yaba ari bishoboka bomuritse umutwe wose mu mutwe, nka kurya kuntu umuntu bamushira mu ntuze mu sikaneri, bakaraba ingorane ifise. Kandi ngaha rero hari akantu bashizeyo. Uduza ijwi. Aha hari akantu umuzungu yashizeyo, arambwira ati abagira neza bararutana, niho hazoza uwundi mugira neza nduta, uze ubimubwire ko hari akantu kariyo, umuntu wese dukoze turagashirayo. Hari n'udupapuro yari yampaye turatakara. Ubu rero nta kintu na kimwe ubona? Jewe naje nabonye ko umenga ntabona na kimwe. Iyo mbona baba bamfata ukuboko. No mu kuja kwihana ndamufata ukuboko. None kuririmba rwose nk'umuntu indirimbo azizi nyene ugasumbya n'abagira none? Jewe ndaririmba cyane kuko amatwi arumva. Amatwi nta ngorane Indirimbo afise. yandika mu mutwe. Kandi mu mutwe harafata, aho amaze kuruhukira izo mbugita mu mutwe. Mbega wambwiye ngo usengera mw'ishengero ryahe? Muri Pentecote. Eglise Pentecote ryahehe? Gitega? Gihamagara. Gihamagara? Gihamagara. Gihamagara iri muri komini yahe? Itaba. Itaba, intara yahe? Ya Gitega. Ah, intara ya Gitega. Oya, abavyumva barumva yuko ari mu Burundi mu bisanzwe, barumva. Bavuze ngo witwa ngo iki? Je nitwa Ndagijimana. Vuga gose. Ndagijimana Bernadette. Ndagijimana Bernadette. None wewe none nk'umuntu yogomba kugufasha, urafite nimero za telefone nka Ecocash canke Lumicash yoshobora kugushira ku Nayisize mu ntuze. Nayisize muhira. Inomero Mugabe urazizi? Nimero urazizi? Ku mutwe. Oya, ubu nk'iyo telefone ndayirose ntabona. Ahubwo mwebwe nimwe mwari kuzimpa. Uzoziduha duhereze aba Nimwe mwari abadukurikirana. Nimwe mwari kuzimpa. Woyisiga. Nkazobarondera. Nta na kimwe Duhereze abadukurikirana kugira ngo bagufashe ushe kuja kwivuza hanze ahari ibikoresho bikomakomeye kumbure. Kuko Abarundi abantu barafashanya, Abarundi n'abanyamahanga ku isi no gufashanya. Hanyuma mwavuze mufite abana batatu? Jewe ufise abana batatu. Afise umufasha? Ndamufise. Aragufasha nyene mu buryo bwose bushoboka ahageze. Emwe, abuze uko ku Abuze ubwo arondera. buryo. Abuze ubwo buryo nyene bwo kunjana kwa muganga, kuko Nanjye ntabwo afise. aramukunda, nabuze ubwo buryo. Kuko ntiyaciye ashibagura. Okay. Murakoze rero kudugusangiza uko kuntu mubayeho. Yego. None Mushaka inomero ziwe, mwarimu bashiraho ishize na Tamayeri, kubera ubu urusengero ni nkuru, mwarimu asengesha inzu yiwe nayo igaca iba kwiyo. Bifatanye Mwarimu n'urusengero yoshobora rwo mu Gihamagara. kubaha inomero Ntaco ziwe. Azogira azozitanga, hanyuma ukeneye kumufasha amufashe, nta ngorane. Nta kibazo. Ubufasha buzomushikira. Abagiye kubiraba ni benshi bashobora kumufasha kugira ngo ashobore kuba yoronka uburyo bwo kuja kwivuza. Bana rero. Kuko je namubonye, ndumva nyene ku mutima ikintu kimfashe, ukuntu aririmba neza, atabona ukuntu mufashe ukuboko. Nyene jewe nyene naravuyemo. Ca numva namugirira ubufasha na jewe kuri uru rubuga. Navyo nagize umutwaro wo kuma ndamujana ririmbira Imana naho utabona iromenya kicisha. Yego, murakoze rero. Sawa. None Sawa. mwoduha utunomero twa telefone. Bazobiraba ngira. Tuzovugana ntazo.